Fanny, précurseur de l'automne, aux fruits nés de notaire, où l'art industrieux, sous ses maisons de verre, les soleils du midi se feindre les chaleurs. Allez trouver Fanny, cette mère craintive, à sa fille aux 12 yeux, fleur débile et tardive, rendait la force et les couleurs. Donc un péril funeste assiège son enfance, mais du cœur maternel à tendre défiance, n'attend pas le danger qu'elle sait trop prévoir. Et Fanny, qu'une fois les destins ont frappé, soupçonneuse et longtemps de sa perte occupée, redoute de loin leur pouvoir. L'été va dissiper de si promptes alarmes, nous devons en naissant tous un tribut de larmes. Les siens n'ont déjà trop satisfait, ô Dieu. Sa beauté, ses vertus, ses grâces naturelles, n'ont point des dieux sans doute, ainsi que des mortels, armés le courroux envieux. Belle bientôt comme elle, au retour des rigones, l'enfant va ranimer, nourrisson de pomone, ce front que de barrer un souffle avait terni. Oh, de la conserver, cieux, faites votre étude, que jamais la douleur, même l'inquiétude, n'approche du sein de Fanny. Connaissent encore ce temps et d'amour et de gloire, qui de Pollux, d'Alceste, a gardé la mémoire, quand un pieux échange apaisait les enfers, quand les trois sœurs pouvaient n'être point inflexibles, qu'au prix de ces jours, de leurs ciseaux terribles, on rachetait des jours plus chers. Ouais, je voudrais alors qu'en effet toute prête, la parque, aimable enfant, vint menacer ta tête, pour me mettre en ta place et te sauver le jour. Voir ma trame rompue à la tienne enchaînée, et Fanny s'avouer par moi seule fortunée, et s'applaudir de mon amour. Ma tombe quelques jours troublerait sa pensée. Quelques jours, à sa fille entre ses bras pressés, l'œil humide peut-être, en passant près de moi. Celui-ci, dirait-elle, à qui je fus bien cher, fut content de mourir, en songeant que ta mère n'aurait point à pleurer sur toi. J'ai vu sur d'autres yeux qu'amour faisait sourire, ses doux regards s'attendrir et pleurer, et du miel le plus doux que sa bouche respire, un autre s'enivrait. Et quand, sur mon visage, un trouble involontaire exprimait le dépit de mon cœur agité, un coup d'œil caressant, furtivement jeté, tempérait dans mon sein cette souffrance amère. Ah, dans le fond de ces forêts, le ramier, déchiré de traits, gémit au moins sans se contraindre, et le fugitif Actéon, percé par les traits d'Arion, peut l'accuser et peut se plaindre. Non, de tous les amants, les regards, les soupirs, ne sont point des pièges perfides. Non, à tromper des cœurs délicats et timides, tous ne mettent point leur plaisir. Toujours la feinte mensonger ne farde point de pleurs, vains enfants des désirs, une insidieuse prière. Non, avec votre image, artifice et détour, Fanny, n'habite point une âme. Les yeux pleins de vos traits sont à vous. Nulle femme ne leur paraît digne d'amour. Ah,
la pâle fleur de Clytie, ne voit au ciel qu'un astre, et l'absence du jour flétrit sa tête appesantie. Des lèvres d'une belle un seul mot échappé, blesse d'une trace profonde, le cœur d'un malheureux qui ne voit qu'elle au monde. Son cœur pleure en secret frappé, quand sa bouche feint de sourire. Il fuit, jusqu'au jour de son trouble occupé. Absente, il ose au moins lui dire: Fanny, belle adorée aux yeux doux et sereins, heureux qui n'ayant d'autre envie que de vous voir, vous plaire et vous donner sa vie, oublié de tous les humains, près d'aller rejoindre ses pairs, vous dira, pressant de ses mourantes mains: crois-tu qu'il soit des cœurs sincères? Fanny, l'heureux mortel qui près de toi respire, sait, à te voir parler, rougir et sourire, de quels eaux divins le ciel est habité. La grâce, la candeur, la naïve innocence ont, depuis ton enfance, de tout ce qui peut plaire enrichi ta beauté. Sur tes traits, où ton âme imprime sa noblesse, elles ont su mêler roses de jeunesse, ces roses de pudeur, charme plus séduisant, et remplir tes regards, tes lèvres, ton langage, de ce miel dont le sage cherche lui-même en vain à défendre ses sens. Oh, que n'ai-je moi seul tout l'éclat et la gloire que donnent les talents, la beauté, la victoire, pour fixer sur moi seul ta pensée et tes yeux. Que loin de moi, ton cœur fut plein de ma présence, comme, dans ton absence, ton aspect bien-aimé m'est présent en tout lieu. Je pense, elle était là. Tous disaient, qu'elle est belle. Tels furent ses regards, sa démarche fut telle, et tels ses vêtements, sa voix et ses discours. Sur ce gazon assise, et dominant la plaine, des méandres de Seine, rêveuse, elle suivait les obliques détours. Ici dans les forêts gère avec ton image. Ici le jeune faon, en son désert sauvage, d'un plomb volant percé, précipite ses pas. Il emporte en fuyant sa mortelle blessure, couché près d'une eau pure, palpitant, hors d'haleine. Il attend le trépas. Quelquefois un souffle rapide obscurcit un moment sous sa vapeur humide, l'or qui reprend soudain sa brillante couleur. Ici du Sirius, ô jeune bien-aimé, un moment la laine enflammée de ta beauté vermeille a fatigué la fleur. De quel tendre et léger nuage, un peu de pâleur douce épars sur ton visage, enveloppa tes traits calmes et languissants. Quel regard, quel sourire, à peine sur ta couche, entr'ouvrait tes yeux et ta bouche, et que de miel coulait de tes faibles accents. Ah, qu'une belle est plus à craindre, alors qu'elle gémit, alors qu'on peut la plaindre, qu'on s'alarme pour elle. Ah, s'il était des cœurs, Fanny, que ton éclat eût trouvé insensible, il ne resterait point paisible, près de ton front voilé de ces douces langueurs. Ouais, quoique meilleure et plus belle, toi-même cependant tu n'es qu'une mortelle. Je le vois. Mais du ciel, toi,
L'orgueil et l'amour, tes beaux ans sont sacrés. Ton âme et ton visage sont des dieux, la divine image. Et le ciel s'applaudit de t'avoir mis au jour. Le ciel t'a vu en tes prairies, oublier tes loisirs, tes lentes rêveries, tes dents et tes soins chercher les malheureux, tes délicates mains à leurs lèvres amères, présenter des sucs salutaires ou presser dans l'impur leurs membres douloureux. Souffrance que je leur envie, qu'ils eurent de bonheur de trembler pour leur vie, puisqu'ils virent sur eux tes regrets caressants, et leur toit rayonner de ta douce présence, et la bonté, la complaisance, attendrir tes discours, plus chers que tes présents. Près de leur lit, dans leur chaumier, ils crurent voir descendre un ange de lumière, qui des ombres de mort dégageait leur flambeau. Leur cœur était ému comme, aux yeux de la Grèce, la victime qu'une déesse vint ravir à l'Olide, à Calcha, au tombeau. Ah, si des douleurs étrangères, d'une larme si noble humectent tes paupières, et te font des destins accuser la rigueur, ceux qui souffrent pour toi, tu les plaindras peut-être, et les douleurs que tu fais naître ont-elles moins le droit d'intéresser ton cœur? Troie, anticoneur de l'Asie, vit le prince expirant des guerriers de Mysie, un vainqueur généreux éprouver les bienfaits. D'Achille désarmé la main amie et sûre, toucha sa mortelle blessure et soulagea les maux qu'elle-même avait faits. À tous les instants rappelés, ta vue apaise ainsi l'âme qu'elle a troublée. Fanny, pour moi ta vue est la clarté des cieux. Vivre et te regarder, et t'aimer, te le dis, et quand tu daignes me sourire, le lit des Vénus même est sans prix à mes yeux. Mais de moins de roses, l'automne, de moins de pampres se couronne, moins d'épis flottent en moisson, que sur mes lèvres, sur ma lit, Fanny, tes regards, ton sourire, ne font éclore de chansons. Les secrets pensées de mon âme sortent en paroles de flamme à ton nom doucement ému. Et si la nacre industrieuse jette sa perle précieuse, honneur des sultanes d'Ormuz. Ainsi sur son mûrier furtil, le verre de Kété mêle et file, sa trame étincelante d'or. Viens, mes muses pour ta parure, de leur soie immortelle et pure, verse un plus riche trésor. Les perles de la poésie forment sous leurs doigts d'ambroisie un collier le brillant contour. Viens, Fanny, que ma main suspende sur ton sein cette noble offrande.